Cześć, mam na imię Klaudia i prowadzę bloga Optimismo Compartido. Po hiszpańsku i po polsku piszę na temat zarządzania czasem, planowania i nauki języka obcego. Optimismo Compartido to przede wszystkim kalendarz oraz planer rozwojowy. Jest tam miejsce na Twoje plany prywatne, zawodowe i te związane z nauką, szczególnie nauką języków obcych. Zapraszam Cię dziś w podróż, bo dla mnie wszystko jest podróżą. A dokąd tym razem? Przekonajmy się. Witajcie! Ten podcast, jako jeden z dwóch egzaminów DELE, jest nagrywany w języku hiszpańskim, ale nie martwcie się! Jeśli coś jest dla Was niejasne, tłumaczenie dostępne jest na moim blogu optimizmokompartido.pl. Hoy me gustaría presentaros las respuestas de diferentes personas relacionadas con el examen DELE, como son los preparadores y los examinadores DELE. Les pregunté sobre el examen como tal y sobre cómo prepararse. Tengo seis preguntas y muchísima información muy útil. Espero que os guste y os sirva durante vuestra preparación. Empezamos. ¿Cuánto tiempo llevas siendo examinador? Hola, me llamo Vicente eh, de Spanish With Vicente y soy profesor de español online. Pues aproximadamente llevo siendo examinador unos dos, eh, mentira, mentira, cuatro años ahora mismo, pero trabajando como examinador oficial, trabajando, ejerciendo, llevo dos años. Empecé en el Instituto Cervantes de París y actualmente examino en una escuela de español aquí en, en Málaga, en mi ciudad. Hola, buenos días. Yo soy Sara y soy profesora de español y preparadora del DELE desde hace, pues, unos cinco años y bueno, me formé como eh, preparadora oficial hace un año aproximadamente. ¿Qué tipo de español enseñas durante tus clases cuando preparas a alguien al examen? Tu alumno puede escoger el español de Argentina o de España o de México si le apetece o tú lo escoges siempre. Yo personalmente yo utilizo siempre el español de España, en primer lugar porque la mayoría de mis estudiantes tienen una fuerte relación con este país, con España, y en segundo lugar es porque es el que más conozco. Yo no podría enseñar español de Argentina o español de México, puesto que no tengo, no tengo contacto con este idioma. Cuando yo preparo a alguien para el examen, eh, se puede escoger la variedad de español eh, que decidan hablar. Eh, si en Argentina o en México, pues pueden utilizar su variedad, por supuesto. Está perfectamente aceptado en el DELE. Lo único que, claro, mi variedad es la del norte de España y es la que yo utilizo en clase. ¿Cómo prepararse para el examen oral? Ya en el día del examen o un día antes. ¿Tienes algunos consejos para este día tan estresante? Bueno, en primer lugar quiero decirte que intentes controlar esos nervios como puedas. Eh, ten en cuenta que tanto tú como el examinador o la examinadora ese día vais a estar haciendo vuestro trabajo. Y es algo completamente normal, créeme, es algo normal. Eh, ¿Cómo te puedes preparar el día antes? Pues yo personalmente lo que haría sería no enfocarme en muchas cosas. Me enfocaría en una o en dos, que puede ser quizás usar algunas frases. Preparadas y conectarlas con algunos de los conectores, ¿no? Porque estos conectores van a dar mucha fluidez a tu discurso. Entonces, yo lo que haría sería eso: preparar algunos conectores y practicar estas frases. Para prepararse para el examen oral es eh, muy importante, sobre todo, conocer bien la estructura, que es algo muy sencillo y que muchas veces olvidamos, y también echar un vistazo a cómo se evalúan las pruebas, es decir, ver cuáles son las rúbricas y qué es lo que se puntúa en cuanto a gramática, en cuanto a vocabulario, qué es lo que se espera ¿no? del de alumno eh, para obtener eh, el resultado de apto. Y no debemos, eh, sobre todo, tener miedo para el examen oral, ¿de acuerdo? Lo más importante es practicar bastante y, sobre todo, eh, utilizar lo que conocemos y parecer seguros, intentar transmitir una imagen de seguridad que todos sabemos que es muy complicado en el momento del examen eh, porque nos ponemos todos nerviosos entonces bueno eh, una de las mejores maneras para prepararse y para tener un buen resultado es básicamente estar mentalizado de cómo va a funcionar el examen y de qué debemos hacer en cada una de las pruebas el examinador es un monstruo que no quiere que la gente apruebe el examen ¿O más bien les echas una mano a los estudiantes durante el examen oral? Tengo que decir que yo soy bastante, bastante objetivo a la hora de, de examinar. En primer lugar, porque me gusta ser neutral, yo soy objetivo. Si la persona cumple los objetivos, aprueba. Si no los cumple, suspende. Pero también para ello los examinadores tenemos unas, uh, unas escalas, diferentes tipos de escalas que nos permiten evaluar con mucha más exactitud a, a los estudiantes. Yo personalmente yo me, me adapto bastante a estas escalas e intento siempre no, no dejarme llevar por cualquier opinión subjetiva. ¿vale? Entonces yo intento ser siempre lo más, eh, lo más objetivo que puedo. Ahora, si tengo una duda entre si, le, si el estudiante va a tener un punto u otro y, y no sé exactamente dónde, dónde situar al estudiante, ante la duda yo siempre yo siempre soy un poco más um, más bueno, podríamos decir, menos monstruo. Y si tengo una duda siempre voy a dar la nota más alta. Nunca si tengo dudas no voy a dar la nota más baja, ¿vale? Pero ya te digo, hay unas escalas que eh, si tú te adaptas a estas escalas eh, puedes evaluar de una forma bastante objetiva a los estudiantes, ¿vale? Nosotros como examinadores no somos eh, lobos ni mucho menos y intentamos ayudar también lo máximo posible al candidato si vemos que están un poco nerviosos, intentamos eh, relajarlos y bueno eh, es la, la idea, ¿no? Eh, no es para nada de suspender a los alumnos, sino de intentar encontrar todo lo que saben, y bueno, sobre todo en estos niveles avanzados. Hay que tenerle miedo al examen especialmente al examen oral? No, no hay que tenerle miedo al examen en primer lugar porque tu nota final va a ser un conjunto de las cuatro habilidades del examen DELE, no no por la nota del examen oral vas a tener eh, aprobado o suspendido el resto del examen. El examen oral es una cuarta parte del examen. O sea, si tienes miedo al examen oral, tienes que tenerle miedo a la comprensión auditiva, a la expresión a, escrita y a la comprensión de lectura. En este caso. Entonces, yo te yo digo que, que no, que no hay que tenerle miedo al examen oral. Es un 25%, no es el 100%. ¿vale? Pues eh, otra de las cosas que yo recomiendo muchas veces para prepararse es también grabarse a uno mismo y escucharse. Parece algo muy sencillo, pero a veces pensamos que hemos hecho algo muy bien y luego nos escuchamos y resulta que es un desastre, o todo lo contrario. Entonces. Cuando nos grabamos, muchas veces somos capaces de analizarnos a nosotros mismos. Incluso podemos evaluarnos en base a los criterios que están disponibles en la web del Cervantes y, en base a todo ello, calificarnos y saber si podríamos o no pasar el examen. De todos modos, yo considero que es una buena inversión eh, trabajar con un profesor, aunque sean dos o tres horas intensivas centradas en la tarea escrita y en la tarea oral, en las dos de producción, obviamente, porque ahí es donde normalmente nos cuesta más avanzar por nuestra cuenta y bueno, pues eh, así vamos preparados al examen, sabemos qué se espera de nosotros, tenemos un punto de vista de alguien externo que nos eh, corrobora si efectivamente estamos listos o no y así vamos más tranquilos. Y la última pregunta, ¿puedes decirme los errores más frecuentes de la gente que está preparándose? ¿Los errores durante las preparaciones que tienes que corregir durante las clases constantemente? ¿O los errores durante los exámenes que son más frecuentes, tanto gramaticales como generales? Mira, el error más frecuente que podría hacer que mucha gente aprobara el examen sería leer... Muy bien las instrucciones. Esto puede ser un, un tópico. Pero no, créeme, hay que leer muy bien las instrucciones. Y otro error muy importante es pensar que es lo mismo saber hablar español que saber hacer un examen DELE. El examen DELE tiene una estructura muy complicada, tiene una estructura muy preparada. Y estos exámenes eh, yo recomiendo siempre hacerlos de antemano, practicar con algún manual y practicar con los tipos de examen. ¿Por qué te digo esto? Porque yo, yo cuando estaba viviendo en el extranjero, yo vivía en Inglaterra y hablaba muy bien inglés. Yo hablaba muy bien inglés, un nivel muy avanzado. ¿Qué pasó cuando volví a España? Fui a hacer el examen de Cambridge, que es el, el examen igual que el DL, pero de inglés. Y claro, yo tenía muchos conocimientos de, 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 del inglés hablado de, de Manchester y cuando fui al examen, pues me encontré que había pruebas de textos, había pruebas donde tenía que rellenar con gramática. ¿Y qué pasó? Pues que en esas pruebas obtuve una nota mmm, normal, normalita, tampoco ni mala ni buena, pero en la expresión oral obtuve una nota excelente, me dieron la máxima nota que había en el examen del nivel C1. Pero en la comprensión de lectura yo no sabía hacer esas actividades, yo no sabía ordenar textos, yo sé hablar inglés perfectamente. Entonces, ¿qué pasó? Que suspendí el examen por un punto porque yo no sabía hacer la comprensión de lectura. Si yo hubiera sabido esa estructura, yo habría aprobado el examen, pero no aprobé. Y este es el principal consejo que yo te puedo dar. Algunos de los errores eh, más frecuentes, más allá de la gramática, como pueden ser, por ejemplo, el uso del subjuntivo o el contraste entre tiempos pasados, que son temas que muchas veces eh, nos fallan incluso en niveles más avanzados, también es muy frecuente que haya problemas con el registro. Es decir, si se trata de una situación formal y tenemos que utilizar el usted, es muy habitual que el alumno confunda quizás un pronombre o quizás un verbo. Entonces yo recomendaría tener eso muy en cuenta. También el hecho de perder el hilo de lo que estamos eh, hablando. Por eso es muy importante hacer un buen esquema en la parte sobre todo en la que tenemos que presentar un tema, ya que pues claro, cuando hablamos a veces eh, nos surgen ideas paralelas y empezamos a hablar de otra cosa y bueno, pues finalmente se nos olvida de que estábamos hablando y entonces eh, nos confundimos y transmitimos una idea de poca claridad. Por eso también incluso recomiendo a mis alumnos apuntar algunos conectores eh, que puedan utilizar y que le den riqueza a la estructura, porque no es lo mismo decir, eh, no sé, por ejemplo, eh, luego y más tarde. Bueno, es un ejemplo muy básico, pero digamos que algunos conectores nos añaden información más precisa y ayudan también al que escucha a seguir el hilo de tu discurso y a entender mejor. Eh, la estructura que tienes en tu cabeza, que al final es muy importante también, tanto como el aspecto gramatical, es decir, el contenido y la forma ambos son importantes, sobre todo en niveles avanzados. Y bueno, pues espero que hayas disfrutado con esta pequeña colaboración con, con Claudia y hayas aprendido mucho sobre este examen DELE. Nos vemos en la próxima. ¡Hasta luego! Un saludo a todos y muchas gracias. Muchísimas gracias por escuchar hasta el final. Si quieres leer la transcripción de este episodio de mi podcast, visita mi página web optimismocompartido.pl. Ahí también tienes la traducción de este podcast al polaco. ¡Hasta pronto!